Besanka Maksimović, opomena. Čuj, reći ću ti svoju tajnu. Ne ostavljaj me nikad samu kad neko svira. Mogu mi se učiniti duboke i meke, oči neke sasvim obične. Može mi se učiniti da tonem u zvuke, pa ću ruke svakom pružiti. Može mi se učiniti lepo i lako, voleti kratko, za jedan dan. Ili mogu kom reći u tome času, čudesno sjajnu, predragu mi tajnu, koliko te volim. O, ne ostavljaj me nikad sam, kad neko svira. Učinit će mi se negde u šumi, ponovo sve moje suze teku, kroz sam odikla neke česme. Učinit će mi se crni leptir jedan, po teškoj vodi krilom šara, što nekad neko reći mi nesme. Učinit će mi se negde kroz tamu neko peva i gorkim cvetom u neprebolnu ranu srce dira. O, ne ostavljaj me nikad samu, nikad samu kad neko svira.